Uthi ungekayi kuloo tshomi yakho emzini uthi ungena emnyango utsiba icephe, uthi ungekagqibi utsiba icephe utyibilika kwinapkini egcweleyo yomntana. Thixo onofefe! Ulinde i-girlfriend ke sanuba igqibovasa ikubizile yathi, tshomi sawugqitha ngapha xa siya endaweni, gqitha ngapha kum ndiyagqibezela. Uhlale phantsi ucele amanzi, ucele amanzi. Thixo, ize ijagi uqobo. Yhu! Inayo nento engathi yintlama kucaba bekuxovulwa kwenziwa amagwinya ayavaswa naloo jagi uqonda uba owu ngendingawacelanga la manzi but uzawubeka nje umlomo uqonda uba . Bandwebe abantwana balapha, abangxoli abantwana balapha baxhumaxhuma kule sofa uhleli kuyo, bayabhampa kule sofa, awumhle, awunuki kamnandi, awuklini. Yho! Sihambe sitshomana, sihambe sitshomana, axhumaxhume umntana uqonda uba ngaske umvuthulule ngewasalala lempama. Yho Jesus, hayi siyahamba sitshomana, hayi siyazenza izinto zohambe sitshomana. Thixo, axhumaxhume umntana abaleke amane ekubamba uqonda uba Thixo mntanam ngaske ungandibambi Thixo le bhrukhwe. Yho! Aphinde abuye omnye azokuhlebezela, uthi bhuti, bhuti, uthi, uthi le akho nto indigqiba njengaleyo. Uthi lena iyimofi. Bhuti uthi lo uyimofi uqoma. Ngaske ndikukhabe ubhabhe. Yho! Hambe sitshomana sana.